Đúng không? Hă đây. Hă thom mà. Thom đỏ đấy. Đỏ ạ. Ăn hă đây hă. Đúng không? Như vậy á. Đỏ brơi sơbai brơi pơ sơlông. Ñu rai kŭp kơ sang sang Việt Nam. Ăn mơhat đi. Hă, bắt đầu. Sa, dua, klâo. Tơ kơ rê tơ ča. Dua. Ƀơ̆ng sơmơi ñu mă hmâo ƀĭt hát tiếng người Kinh mà hát Jrai. Tiếp tục ƀĭt là hát mơi ƀơ̆ng là sao á. Đoàn Jrai là hát Jrai à. Mẹ nghe cái tệ lá, tệ là đòi cái tàu như rong vịt nó. Ui, thề, rong mịn mà mẹ nghe như hẳn cái. Đọc ra sơ bài ạ. Đó, dòng. Bắt đầu. Ơ, lah, pơklŭ lah. Ơ, tơ. Ơ, anai mă ta lĕ, tơ ta lĕ, tơ ta. Ơ, ya, ya, nô, tơ, tơ. Ơ, brother, klei čah pơ, klei pơ, tơ. Ơ, lah, pơklŭ lah. Ơ, brother, klei čah pơ, klei pơ, tơ. Ơ, klei pơ, klei, klei čah pơ, klei čah pơ, klei pơ, klei pơ. Mali bakar ah. Ơ, na đi, ơ, bai đi re. Ñu lĕ lăng kơ, ơ, kơ ñu, pơlăp kơ ñu, lĕ thâ kơ. Nao, nao, ñu lĕ yơh. Hă, hă, hă. Dah lĕ. Ơ, kơ lăng kơ. Ơ. Hă. Mang. Rok, rok. Mana nak? Rok. Win. Mana? Kơ brơi čăp ai lah. Cukup, cukup. Mana nak? Chui ba kơ bô.